Usap! Robin! Bersit! Robin Bersit! Dibuya na! Hey! Kimboy Pineda! Bornok Pangusong na! Usap po sa may planas! Malaga! Wow! Woo! Malaga! Grabe! Kimboy Pineda! Puso may planas! Bornok Pangusong re-rebetit na kundi mata! Amuya Perkon! Malaga! Kimboy Pineda, Bornok Pangusong, Bunsukoy Planas, Bunsukoy Planas, Rai United, Makong di mata na, Rai United. Alaga. Pasensya na mga idol, wala-wala oh, Makong kaya pa, oh, Bornok, oh. Kimboy Bornok, Makong, Bunsukoy Clark. Rai, ikaw nang si Rai United. Ikaw nang si Rai. Ayun na. Allah. Alaga, Kimboy pa rin oh, Bornok. Makong nasa likuran ni Bornok. Bunsukoy Planas ang Clark Golisa. Alaga, Dulda. Woo! Alaga. Wara. Goldas Clark Pineda Bunsukoy. Woo! Alaga, Magoy. Kapit makuha si Juan. Garami bagbakan na eh. Ala, dool na sa Bornok ni Kimboy. Dool na. Alaga. Isunod na ni Bornok si Kimboy. Alaga. Isunod na ni Bornok si Kimboy. Ala. Grabe. Wow. Lupa Kimboy. Bunsukoy Planas nasa pangapat. Nawala na si Rere. Ikapito na si Rere. Ikapito na Rere Betit. Ikapito na si Rere Betit no. Kimboy Bornok Makong. Ala. Bunsukoy Clark. Alaga. Malapit na. Malapit din. Ala. Alaga. Ala si Makong na ikadua. Ikatulo na si Bornok Pangusong. Lupa Bornok. Wow. Woo. Ala. Doon na.
Butsukoy Planas nasa pang-apat. Clark Golisa. Kimboy pa rin. Nasa likuran na. Si Makong Diwata, Kimboy, hala. Hala. Dikit na. Woo! Hala ka. Hala. Hala. Hala ka. Woo! Hala ka. Malapit na si Makong ni Borno. Ani Kimboy Pinida. Hala ka, nagsunod na si Makong. Kimboy, Makong, Bornok, Butsukoy, ang Clark Golisa. Si Ray Ray naiwan na. Pang-pito na si Ray Ray. Hala. Hala, ito na si Makong. Humahabol. Woo! Grabe. Narawang. Versin pa lang din sa province. Versin pa lang din sa province. Hala! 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 Woo! Hala! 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 Why? Hala ka! Grabe, bar-to-bar Makong kung si Kimboy Pinida. Woo! Hala ka! Hala! Wala, dikit! Dikit! Woo! Grabe! Si Ray Ray ka! Unog na Ray Ray Betit! Ang Butsukoy Bornok! Kimboy yung si Clark! Hala! Dikit na! Nidikit na Butsukoy! Nidikit na Butsukoy! Hala! Bar-to-bar na kung Diwata, Butsukoy! Hala! Naguna na! Wow! Grabe, naguna na! Butsukoy Planas! Naguna na! Butsukoy Planas! Makong Diwata na sa pangalawa na! Pangatlo na si Bornok Pangusong! Hala ka! Grabe nga! Grabe nga labanan kini! Hala! Woo! Hala ka! Grabing pagpagkanay, Butsukoy Planas na! Butsukoy Planas na! Makong Diwata! Bornok Pangusong! Kimboy Pinida! Grabing pagpagkanay na! Hala! Layo na ni Butsukoy Planas! Layo na ni Butsukoy Planas! Layo na! Hala! Layo na ni Butsukoy Planas! Naninood na Butsukoy! Hala! Pangalawa pa rin Makong Diwata. Bornok Pangusong na sa Rebetet. Pang-anim pa rin. Asa na kaya? Ilang lang kaya? Wanag ang panglingin na Butsukoy Planas for the second place. Wow! Congrats Butsukoy Planas. Makong Diwata nasa pangalawa. Bornok Pangusong nasa pangatlo. Kimboy Pinida pang-apat. Clark Golisa nasa pang-lima. Pang-anim na si Ray Ray Betit. Woo! Grabe nga labanan. Thank you.